Kum thah jingkah neh khom. Nun ho thim mong mong ve. Than than jong. Ai, ai, jao, dan te. Tui nai mo me chu. Tui e, tui e. Bu me hon pa. Ma bu ne ne. Mi hon hon bu ne yu lam kita man bu ne ne. Lai ahi. Ne te ahin. Ne ne te ahin. Ngai jong ka. Hiti chu kahi ve. Lai a pa jong khu, amin ipi ham kahe he chu pa khu. Amin ipi ham kahe he. Sasang he ti khu. Lai a hi. Ki ngong ngoi te. A ling ling te. Hepu, hepu no lo. Koi tong. Chang a. Nal mo ni. I jong chu ya, nal mo. Chankim te hi, lai a hi Chankim te. Lamnem te hi, Lamnem te hi. Chankim te la ka pan tai kei. Go kaniau te. Ti kahi ve ti chu. Kan vetsah u hi. Am dan chu. Bu ne lo, bu kong kong, bu kong ka kidop ma. Eiho ding gel khoh na jal a hi. Pon tho ta kan kap hi. Bu kong kidop masa pen. Ana gei pen kahi di dan ta hi. Jele keiho ka insung mite. Keiho vang ka tam mong mong e tu chunga hi. Pathen phattheiboh ka chan uva. Mi 11. 11 family member. Si hile. Ka ko, ka khot jong bong di tai o. Kum thah an kong. Ahi, tuin ka kine ahi. Sei boy. Hani o. Hepa hani o tu tu. Ning ni hepa ta. Aya, ata thima hi. Bu khat ve kibu tha. Ka chu. Nal mo ji ne bu ga bu kit he je kon. China pen in. Langa hin ve le hen. Special ta langa hi, pak langa hi. Bu ne o hi. Mamlen te hi ve mo hi. Langa ne pa khu koi ba ha. Hai, ai, ai. Lungre jong lai jao ta. O. Chi le, amin hi ipi ba tai mo chi. Ka het ta he amin jong. Mineo. Nya chakhat. Ipi. Ano? Ti che he.